Hello. Ninjani make Buchopho? Siyaphila baba. Hayi siphilile, ukhuluma naZweli Dlamini kaSwaziland News. Yebo baba. Yebo make. Emake Buchopho hey sitfola indzaba mani bathi sekusuka umsindo lapha engudzeni inkundla ekubeni uhambe nenduna yenkundlani yeCape Town. Make. Bathi ushiye indoda yakho wahamba neyalomunye manje sekusuka umsindo lomkhulu. Ingabe kwente njani sewunconywana yini lo msindo? Angangade bhuti, but nje uyehla. So uyehla yehla. Ah. Manje nisafihla fihli ngani senivele nenda kuba obvious. No, ngicabanga sengingosisi lengakhuluma naye shengenkosi. Lo sisi. Ngithi ngicabanga sengingosisi lebe ngikhulume naye. Bomcela ukuthi anganishuthi. Oh, nawe bothi nje uyazama zama ku keep out. Oh ma. Phela ungabe sewuyangi-expose futhi. Ngabe sengenda njani man? Uthi phela nawe ungabe uyangi-expose lo ngikuphendula shame. Vele besibutela kona lokho sifuna ukubhala sivele ngalothi kunemsindo. But now sowehla ehlile lo msindo. No, ngicela nyalo unga-edi lutho shame. Nalesi kukhuluma nje ungakufaki lekasazimuzi. Ngiyacela. Hawu make sengikumisa njani? Eh? Ngithi sewungicela njani make? No, phela Nkosi angithi uyabona ukuthi lento ngiyisenda sekuvakala ukuthi angithi ngisemsebenzini mina nje ngicela ukuthi lo ngibuta kona shomo ungakubhali akusikahle angithi. Musi manje make sengenda njani angithi ngikubuta nje ngingithathele ngidithulile singithathele. Sengibe sengenda njani nakunjena ke make? Eh? Ngithi nakunjena make sengenda njani ngoba ngithi ngidethulile kuwe nje ngingithathele. Sengenda njani ke? Cha mina bengithi ubutela kusisita uthulise lo msindo ayikucuba. Ngoba ngiyanakuvela ukuthi ngikhulume kanje futhi kutawuphinde kusuke kanti sekuthulile. Oze kuthulile. Yebo. Masuku yena u. Ngiyacela Shomnkosi. Ngicela siyiyeke nje lento. Uphi yena Masuku? Eh? Ngithi Masuku uphi yena? Ukhona. So thula thulile. Kulungile make siyabonga. Okay.